Apastal nani Sturka, sapta 19, bors 8 bara 15 ba kat. Aisa Gâd, naiwa tutnika ra tingki uya mai wisna man latwanka tara ba bui, Dawan. Kli sanska painkira wankram man bilam hulikira aisi kaikaia bara walaia kasak sin lukaia. Dawan, man bilam ra baman raya kaia laka ba bara sa. Man bilam ra baman swaki sakan laka ba bara sa. Man bilam ra baman, Dawan, diara sut ba bara sa. Yang nani man bilam lamara aulna, man bilam hulikira ba wina wan kupia kraukaia apastil Pâl. Man dukiamra trabil nani ailal wal prawan, Dawan, sakuna pura luan. Heven ra wan naiwa man lamamra sa. Dawan, man ba latwankira sma. Upla saura ra, upla yamni ra latwan kaikisma, Dawan. Man latwanka laka ba uba tara sa, Dawan. Dawan, umpira wan kaiks Miskitu nisanka nani ra. Yarka man bilam kasakkira hulikira ba, Dawan, kumi bani solka ra iwi aisiki takaskan kabia. Bara baha bila ba sin yang nani wal takaskan kabia tasba klata kat ban kaiara. Dawan, tingki mai wisna, man ba uba pain sma ba dukiara. Pyu banira kasak sma. Pyu banira latwan wan kaikisma. Pyu banira umpira wan kaikisma. Man kasakkam ba bui. Man tarikam ba bui. Man latwanka laka ba heven wina kau purara tara sa. Man latwanka ba kap wal kankika ra yahpa sa. Man latwanka ba, Dawan, uba tara sa. Man latwanka ba uba pain sa. Dawan, tingki manas, man bilam hulikira ba yamni munma. Jisas nina ra. Amen y amen. Naiwa tutnika ra Dawan bila painkira walaia. Apastil Sturka ulban wauhkatayara, capítulo 19, versículo 8 wina wan taura aisi kaiki kabia. Dawan bila brisma ba mihtamra bris, bara aikuki yawan Dawan bila painkira kum aisi kaikan kabia naiwa tutnika ra. Yawan aisi kaiki kata yu walara apastil Pâl Efesus ra bal takaskan bahara Dawan warkka dauki kan. Efesus ra bal takaskan bara Spirit Hulikira briras uplika nani bara kan ba Spirit Hulikira brin. Bara twisa sat nani aisan, bara Spirit Hulikira ba bui upla nani bara karnika yabata. Apastil Pâl ba wan smalki kata capítulo 18, versículo 23 wina wan taura, apastil Pâl pas bara sekand luanka wala yumhpa misionero viajeka taki auya ba. Yaha yumhpa pat witin Dawan warkka tilara taki auya. Witin ba naha wal ai viajeka ba las dan daukisa, Roma ra wih pruisa. Dawan bila ba kasakkira sa, huli sa. Efesus tawanka ra apastil Pâl ba diman taim trabil nani wal prawan, pat nani wal sin. Bara Efesus sika Asia Menor saitkara kan, bara Asia saitkara sika Dawan Spiritka Hulikira bui Pâl ra win kan man Dawan bila Asia saitkara smalkaia apia. Pâl ba witin smalki kan Dawan bila ba wan smalkan kabia Asia Menor saitkara church bara kan siete iglesias, Apocalipsis 1 al 3 bara wan smalkisa. Capítulo 3 kat wan smalkisa siete iglesias churchka historika. Bara yang lukisna naha nani churchka Asia Menor saitkara bapan kan ba apastil Pâl witin bui baha churchka ba bapan. Witin bui baha churchka ba Dawan bila ba smalkan nara walan upla nani ba bara witin smalki baman lui waras. Yawan pat aisi kan apastil Pâl ba witin Dawan bila ba smalki baman apia, sakuna upla dakni kum paskisi wi kan. Bara Efesus tawanka ba tawan kum tara kan, sakuna pat nani kum kum bara kan Efesus tawanka ra. Efesus tawanka ba tawan kum pawan kan, sakuna pat nani ailal bara kan. Baha tawanka kuntrika Asia kuntrika bara tasba nani aiskara mairin kum nina Diana maki kan. Diana tanka sika nina walara wibia kaka, kau aisi kaiki yawan klir wabia sa kaka, ba mairka sika mairin kum kan, ba Asia Menor saitkara princesa kan, bara na mairka ba witin baha nani kuntrika aiskara witin ba kontrol muni kan, man nani ailal luan tilara. Sakuna trabilka kum takan ba, baha tawankara sika pat nani ailal bara kan, trabil nani sin bara kan, bara na mairka ba Dianika ba sika mairin kum kan, bara ba mairka ba witin baha kuntrika aiskara witin ai mihtara bri kan mani nani ailal luan tilara. Sakuna naha mairka ba upla nani ba lilka ba paski, prinsesa lakara baha mairka lilka ba paski, bara kapitalka ba baku brikan ba Efesus tawankara. Bara upla nani ba sin lan takan kan naha mairin ba wal. Bara naha mairin ba sika mairin kum kan mani nani ailal luan tilara, witin ba baha kuntrika aiskara, witin ai mintara brih kuntrul muni kan, bara witin ninara daukan kan prinsesa baku. Bara mairka ba mani ailal kan pruan, bara lilka nani ba paski baha mairin ra mayuni kan. Baha mairka ba witin nani mapara mair kum tara luki kan, bara upla sut ba sin mairka bara kulkanka laka yabi kan. Bara ba mita lika mairka ba dukiara upla nani ailal ba trabil nani ra dimi kan, bara upla nani ailal ra sin sauhki kan, baha kuntrika aiskara upla nani ailal ba mairka bara baman mayuni kan. Mairka ba witin nani ai gadka baku dauki brikan. Bara Efesus kuntrikara trabil nani tara nani takan, bara upla nani ailal sin ai mina prukanka takan, bara mairka ba nina makisa bila walara Artemisa. Bara mairka Artemisa tanka sika mair kum Asia Menor saitkara king baku kulki kan, bila walara Cibeles. Cibeles tanka sika mairka nina Diana tanka sika Cibeles wiaia want sa Grik bilara wiaia kaka. Bara naha mairka ba Dianika ba sika witin nani mapara gad kum baku kulki kan. Bara upla ailal ba sin swapnikara kauhwan kan. Kaisa bamna naiwa Dawan bila aisi kaikaia versículo 8 capítulo 19 ra wisa: Bara witin prias watlara diman bara kati yumhpa prais ai auya pah bri aisi kan. Gad king aimaki ba tanka dukiara upla wal aisi pan aisi witin nani kupia sin ulahki muni kan. Nara wan smalkisa apastil Pâl ba witin Efesus ra balan taim, witin kairam Efesus wina yu kum taki wih kli wan, Efesus ra ba yua witin taim wiria baman takaskan kan 2 semanas ni kum. Bara witin ba wina kli mahka Antioquia ra wan, Siria kuntrika sait ra, witin nani tauki kan ai misionka ba. Bara ba yua witin taim nani ailal takaskras kan, taim wiria baman takaskan kan. Bara witin bara bal takaskan taim, Dionisanka nani priaska watlara kati yumhpa ba smalki kan upla nani ra. Kati yumhpa ba ai auya pah bri Dawan bila ba smalki kan. Ba wina kli kati yumhpa ba luan taim Tirano skulka watlara bahara prias dauki kan, Kristian nani ba bara bri sasla dauki, bara Dawan bila smalki kan, upla ailal sin asla taki kan. Witin 3 meses ba prias watla nani smalkan, ba wina 2 años ba witin skul watlara Dawan bila ba smalki kan yu bani. Sakuna tila kupia karna takan bara kiamapara sin bara kan. Dawan laka dukiara sin upla kwara ba mawanra saura aisin. Witin baha nani swin disaipel nani ba sin aihka sakan bara yu bani waitna kumi Tiranus wi ba baha skulka watlara upla wal aisi pana aisi kan. Yawan yu wal aisi kaiki kan, witin nani Dawan bila ba aisi kaiki kan prias watla nani ra. Kuna namit upla nani ba priaska watla bila bara kupia karna nani takan sin bara kan wisa Baibil bila. Bara witin nani baku takan na mihta kaikisi ai trabilka ba kau tara kabiara sia, Tiranus skulka watlara witin nani bara prias daukan. Kau trabil pat nani apu kabiara dukiara. Bara ba luan ninkara witin nani Dawan bila ba mani yumhpa smalki kan skul watlara baman. Bara upla nani ba sin Dawan bila ba walaia nitka kum brikan. Upla nani ba sin Dawan bila walaia ba brinka kum brikan, li diran dauki kan baku rayaka ba diran kum brikan. Bara upla nani ba sin witin nani skul watlara sin wapi kan Dawan bila ba walaia purkara. Dawan ba ai karnika aiska ni witin nani tilara sin manifestar taki kan. Witin mani wal ban daukan baku bara Asia ra iwi nani ba sut Dawan bila walan, Ju nani Grik nani sin sut. Yawan nara wan smalkisa Asia ra iwi uplika nani ba sut Dawan bila ba walan, versículo 10 ra ba dukiara wan smalkisa. Asia ra iwi uplika nani sut ba Dawan bila walan. Yang lukisna Efesus ra apastil Pâl takaskan taim, witin Efesus wina taki Dawan bila evangelizar muni kan, kuntri nani walara, Kolosi nani ra, Laodicea nani ra, Hierápolis nani ra, man kaikaia sip sma Colosenses 2:1, bara baku sin Colosenses 4:13, yang lukisna siete iglesias, Apocalipsis capítulo 2 versículo 3 ra aisi baku, nani sertska ba apastil Pâl 2 años baha kuntrika ra takaskan taim, naha sertska nani ba bapan kaia sip sa. Bara witin ba yura kaikram ba mita naha versículo aisisa, apastil Pâl ba upla sut ba yaban Dawan bila walan Asia Menor kuntrika aiskara. Apastil Pâl ba Efesus wina taki wapi Dawan bila smalki kan. Ya wali ba brikan, ya walras ba sin swi kan. Kuna apastil Pâl witin ai misionka baku kan ba lika Dawan bila ba smalkaia kan, upla nani sutra Dawan bila ba. Witin ai bisniska baku luki kan, upla sut ba raya ban kaia laka ba briaia kan. Yawan wan bisniska sa napakan nani, wan misionka baku, wan Dawan bila ba smalkaia sa. Naiwa napakan nani ailal ai priaska watla kat man smalkisa. Wapi Dawan bila smalkaia uya lukras napakan ailal tilara. Sunday an Wednesday, Friday baman smalkisa. Kuna aihkika ba lika witin diara wala baman dauki taukisa. Wan walisma nani ba, muihki nani, kwasi bus. Dawan bila ba smalks. Man waram pliska aiska uplika ba yas. Dawan bila walbia. Bara witin nani sin walbia ba bribia, kasak sin lukbia. Ya wali ba briaia dukia sa wisa Baibil bila. Walisi briras ba sin, ba lika witin ai bisniska kabia. Kuna wan napakan wan bisniska baku Dawan bila ba smalkaia adarka wankan sa pyua banira. Yawan kaisa smalki kabia Dawan bila ba kau Dawan balras kainara. Gâd witin sin diara karnakira tara nani pali Pâl mihta daukan kan. Baku kan witin nani ai wina wina ansar nani, siknis uplika nanira kwaki kan, bara spirit saura nani ba sin upla wina wina takan. Nara wan smalkisa apastil Pâl Efesus tawankara diara kum Dawan bila aisi wan smalkisa. Pâl ba tawan sutra diman bani ba Dawan bila smalki kan. Sakuna tawanka sutra Dawan sain nani marikras kan. Ani tawankara kau diara saura nani bara nani kan ba Dawan ba bara yus muni kan apastil Pâl ra. Bara nara wan smalkisa witin Efesus ra diman bara upla ailal Dawan bila ba walan. Bara upla ailal sin ba yura sikniskira kan, spirit taski bui taibi brikan, alba brikan. Bara nana spiritka taski ba apastil Pâl ba Dawan ra ai pura sunan taim spirit taski nani sut ba taki wi kan. Bara ba yura apastil Pâl ba witin ansar kum brikan wisa, ansar tanka sika kwala pis kum brikan witin. Ba wal mebi sam ya ai mawan diki kan. Baha kwalka ba wal witin upla siknis nani bara yukan taim rawi kan. Upla siknis nani bara mawan dikan, baha wal man yukan taim sin upla nani ba rawi kan. Wiras sa tauhilka ba karnika brin tanka apia, sakuna Dawan ba latwanka na diara sut natka ailal ra witin ai karnika ba marikaia want sa upla ra. Dawan lika muyul kum sin yaka ai karnika upla ra marikaia sip sa. Dawan lika diara sirpi nani wal sin yaka diara mai daukaia sip sa. Dawan lika diara sat nani ailal daukisa. Sakuna diara kum bara sa, apastil Pâl ba tawan nani sutra diman ba sain nani daukras kan. Tawan nani sutra diman ba Dawan bila smalkan, sain uya daukras kan. Sain nani daukan pliska ba naha nani sa. Witin Chipre ra diman taim, witin Dawan Jisas Kraist nina ra sain nani daukan. Ikonio ra diman taim sin, Listra ra diman taim sin, Pilipos ra diman taim sin, bara Korint ra diman taim sin, Efesus ra diman taim sin, Malta ra diman taim sin. Sakuna witin sain nani daukras kan ba ani tawanka ra wisa, Damaskus ra witin sain nani daukras kan, Jerusalem ra sin, Tarsus ra sin, Antiokia ra sin, Pisidia kuntrika ra nani bara ba sin, Derbe ra sin, Atenas ra sin, Roma ra sin, witin bara sain nani daukras kan. Sakuna Dawan ba ai warkka ba ai kupia laka daukisa. Apastil Pâl ba witin ba nani sut daukan tilara Dawan karnika ba apastil Pâl mihta ba Dawan ba yus muni kan. Dawan ba latwankira napakan nani sutra yus munaia want sa. Kuna napakan nani kumkum sika pulan ra sin iwisa, napakan nani kumkum sika ai rayaka ba Dawan wal diara kum totalmente entregar taki aiska iwras, Dawan bara desconfianza kum yapsa. Dawan bara witin ai kasakka lukan aiska mangkras. Bara Dawan sika baman uplika ra sip ai warkka daukras, latwankira nani. Baibil bila wisa, man Dawan lamara aulma kaka man kasak luks. Man kasak luks bara man sin Dawan man ra diara mai daukan kabia. Sakuna yawan kasak lukras sa kaka Dawan nahki yawan ra ai warkka nani ba daukbia, latwankira nani? Blestu yawan lalukra baku, Dawan Jisas albaia baku kasak lalukra kaia sa. Yawan Dawan napakanka nani ba Jisas nina ra diara sut daukaia sip sa. Jisas sturi kum aisin Marcos wauhkataya ra 16 versículo 15 wina ai mayara wisa, ya yang nini blikuya nani ba, yang ra kasak lukuya nani ba naha sainka nani bri kabia tasba klata kat. Dia wisa, twisa raya nani aisan kabia, sinska nani sin bribia, bara spirit taski nani sin kangbi sakbia, sikniskira nani sin rakan kabia. Au, samtaim yawan pruaia sip sa, sakuna Dawan ba ai karnika ba wan marikaia want sa, bara uplara sin marikaia want sa, witin ba raya ba. Haleluya. Witin Dawan ai karnika ba apastil Pal mita baku yus munaia want kan. Apastil Pal witin Dawan warkka daukan tilara tawan nani sutra Dawan sainka nani daukras kan. Sakuna pat aisata baku tawan nani kumkumra Dawan warkka daukan tilara bahara sain nani takan, Dawan ba daukan. Ani tawankara kau upla saura nani bara kan ba, ruk nani bara kan ba Dawan ba tilara ai karnika marikaia want kan. Bara apastil Pal ba witin dia muni banan tilara Dawan warkka tilara wal ai maisa wilki warktaki wahmika kum nina maki kan Timoteo. Dia muni sip Timoteo ra rakras kan. Segunda Timoteo capítulo 4 verso 20 ra wan smalkisa. Timoteo ba siknis kan. Timoteo siknis kum bri kan. Dia muni sip rakras kan Timoteo ra. Sakuna baha ba Dawan ba ai kupia laka diara sut daukisa, latwankira nani. Napakan kum man sip sma Dawan Spiritka Hulikira ba bui man upla kum ra pura sunrika rakaia. Sakuna man winam tara sip raura kaia sip sma. Sip sma man ailal puram sunaia, yang lukisna Timoteo ba dukiara ai pura sunan, Pal sin ai pura sunan, kuna rauras. Baha ba Gâd ai kupia laka sa. Sip sa upla bila mai wiaia Pal lika kasak lukras kan, ba ba taim ra man kasak lukan. Sip sa upla man ra sin mai wiaia man lika man upla wala rakma kuna man rauras ma ba dia muni man kasak lukras ma mita. Baku sin sip sa mai wiaia. Sakuna apia. Dawan ra upla kumi sin obligar munras diara daukaia. Dawan lika Dawan sa. Tasba heven kabu tara nani paskan Gâdka. Upla milian milian paskan Gâdka. Witin mapara diara kumi sin sip apia apu sa. Bamna witin ba diara sut ba ai kupia laka daukisa. Ba mita Dawan dia win apastil Pal ra. Pal bila Dawan naha sikniska na mahka ai raks win taim dia win Dawan bila. Apastil Pal ra win naku. Yang kupi laka sa ba ba man ba wal aitani sma. Kaikram? Ba wal aitani sma man. Yang dia mai daukri ba ba kat man aitani sma. Yang mai smalkri ba, yang mai wiria ba man, yang kupi laka dauksna bamna man ba wal was. Ba wal man aitani pali sma. Bamna naiwa yawan nani sip sa wan pura sunaia Dawan ra, sakuna rauras sma kaka, upla wala lika rawisa kaka ba Dawan ai kupia laka. Kuna man kasak lukaia sma diara wala kum ba, kasak luks. Kuna napakan nani, yawan Dawan bila ba smalki baman sin aitani apia sa. Kuna dia daukaia sa, Dawan Gâd karnika ba upla ra marikaia sa. Bara upla sin kaikbia Dawan kum bara ba heven ra tasba ra. Kuna yawan selp wan karnika wal rakbia apia. Kuna kasak lukpi Jisas Kraist, Gâd bui pruan nani wina bukan ba Jisas wan Dawan ra. Brisi dus prihni purara sabata ba. Lalah ra kiaya kraunka mangkata ba 2000 mani lui ba. Sakuna ba Dawanka brisi bikata yu yumhpa ra kli buata pruan nani tila wina. Setan warkka satka sut ba krikaia dukiara tasba ra balata. Baha Dawanka ba naiwa man ra mai wisa kasak luks. Bara man sip kama Dawan Jisas nina ra diara nani ailal daukaia. Baku kan witin nani ai wina wina ansa nani sakan bara upla nani ailal rakan. Bara sin kan Ju kakirbra tila utla sa kakangbra kan spirit saura nani bri uplika nani purara Dawan Jisas nina makaia wisa yang Jisas mihta ni mai kulahkisni witinka tanka ba Pal upla ra smalkisa bara kan waikna matlalkabi pura kumi yu kumi ai nina sripa pris wihta ba. Bara spirit saura witin nani ra aisin win, Jisas yang kaikisni Pal sin kakaira, sakuna man nani ba ya sma? Kairam trabil kum bara sa. Baha Efesus tawanka ra tempel bara kan. Bara tempelka bara pris wihtka tara bara nina Skipa. Skiba ba witin luhpa waitna brikan siete hijos. Bara naha waitnika nani siete hijoska waitnika nani ba, lupia waitna nani ba sika, witin apastil Pal Jisas nina maki brihki ul ahsa nani kangbi kan ba kaikan. Kuna Dawan laka pali ra iwras witin nani ba wara wapi kan. Bara ul ahsa nani kangbi saki kan, bara ba yua ra upla nani ailal ba sukia warkka dauki kan, sukia ba sin ul ahsa nani kangbi sakisa, sakuna sukia ai laka baku baha. Bara ba yua ra witin nani sin Jisas nina maki brihki, ba Skipa luhpia waitna nani ba, Jisas nina maki ul ahsa nani, ul ahsa diman waitnika nani ra, ul ahsika bara kangbi sakaia wisi Jisas nina maki mai wisni, man na wina taki wama win taim, ul ahsika bila turi kum win waitnika nani bara. Kristian dakni nani, napakan nani pain wals, naku win. Yang Jisas ba kaikisni, bara baku sin yang Pal ba kaikisni, bara man nani ba aihka ya sma? Pain wals napakan nani, lalukra nani. Man Dawan adarka apu upla kum ra tanis mihtam kahbisi pat dimprama. Sip sa pritka taski ba dimi man ra mai luaia, kasak lukras taka sma ba mita. Upla ailal bara sa, upla wala kum Dawan nina ra raki kan kaiki, witin sin ba daukanka briaia wisi, witin sin Dawan nina ra ai pura sunisa upla nani ba raubia. Sakuna pain wals, Dawan ba ya witin ra kasak luki nani ba baman aikuki wark takisa. Kuna witin ra kasak lukras ai wina ra latwan kaiki, saurka ra iwi, mistik ra iwi waitnika wal witin wark takras. Naha waitna nani lukan ba witin apostil Pal daukan ba pain kan kaiki, sim sat daukaia lukan. Kuna sip takras kan. Upla ailal bara sa naiwa, upla kum, napakan kum, lalukra kum Jisas nina maki, diara ailal daukan kaiki witin sin baku want wisi Dawan ra makap sa. Bara Spirit Holikira wisa, Spirit Holikira mai wisni man naha dukia na yang ra aik. Kuna Dawan sika ai kupia laka dauksa, latwankira nani. Baibil bila wisa makas maikan kabia. Sakuna tanka bara sa makabaia ba sin. Dawan ba ording wal iwisa. Dawan ba yaura yus munan dauki ba munisa. Dawan man kupiam lukanka ba mai kaikisa. Yauhka yahwan dia takaisma ba. Ba mita aman kaiks. Dawan ai kupia laka dauki kaka man bui makapram man kupiam laka. Wis Dawan ra, Dawanki, yas man kupiam laka kabia rayakira. Bara man yang ra umpira ai kaiks wis. Dawan man ra umpira mai kaikbia. Apostils Sturka ulban wauhkatayara capítulo 19, versículo 16. Apostil Pal ba Jisas nina brihki raki kan, diara ailal dauki kan. Pat aisata baku wan smalki kan, Spirit Holikira ba upla wahbi sakan nani ra baman yus munisa. Sut ba bak sakan uplika atia, sakuna wahbi sakan ba aika wala sa. Sinska ba sim sat baman apia sa. Sinska ba Dawan ba sat sat paskisa. Bara Dawan ba sin ai uplika nani bara yus munisa tankira. Bara yawan aisi kaiki kat apostol Pal witin Efesios tawanka ra sa. Efesios tawanka ba sika tawan kum tara, upla ailal bara sa. Bara naha tawanka ba sika upla nani ba Jental nisanka bara nisan nani, Hibru nisanka nani wal miksi iwi kan, Ju nisanka nani wal. Bara upla nani piska kum ba tempel bri mauhkan, piska kum ba aidul nani ra mayuni kan. Upla nani aihkika ba ba yua ra trabil nani ra dimi kan. Upla nani ailalka ba naiwa yua ra baku kan. Saurka ra kau wapi kan. Kuna tingki wisa Dawan Jisas Kraist dus prihni purara pruan atki wan sakan ba dukiara. Kaikras naiwa tutnika ra an Dawan ra tingki wisma sapa. Sakuna Dawan ra tingki wiaia derecho brisa yawan. Kan witin latwanka laka tara ba baku yawan wan tilara upla wala baku daukras. Yawan ra Dawan ban latwan wan kaikan. Ai Luhpia Holikira Jisas Kraist tasba ra blikan waitna takan. Yawan baku latwan sintir muni kan. Apostol Pal ba ba witniska ai mangkisa upla nani mawanka ra pruaia kat sin takisa. Bara ba yua ra upla nani ba saura ra kau impaki kan, bara upla nani ba saurka ba kau latwan kaiki kan. Bara naha nani waitnika ba sin Jisas nina maki brihki, pris witka tara Skiba wi kata ba Efesios tawanka ra witin ba Skiba maki kan, witin ba pris witka kan, sumo sacerdote kan, bara baha nani luhpia sika apostol Pal Jisas nina maki upla nani raki kan kaikan taim pat dimra luan. Kasi ikra kan. Versículo 16 ra wisa, bara waitna spirit saura brikan ba witin nani purara palan. Bara wal sut ra sip muni pura lui taiban. Baku kan witin nani kwala luhwa wan wina sin insauhkan kan ba wal ban baha utla wina taki plapan. Naha nani Ju nani Grik nani sin Efesus ra iwi kan ba sut walan bara witin nani sut sibrin takan, Dawan Jisas nina ba sin mayunan kan. Kasak lalukra nani ailal balan bara ai dahra sakan, ai daukanka nani sin latan aisin. Bara bara wan smalki aula baku, naha waitnika nani ba wal ba kau witin nani tilara wil ta bria baku munkan, Jisas nina ba brihki diara daukaia munkan. Pain wals naiwa yua ra. Upla ailal ba naiwa Jisas nina maki kunin aisisa. Upla ailal ba naiwa Jisas nina maki upla luhpia ra kunin munisa. Upla ailal ba naiwa Jisas nina maki tempel ra dimi lahlaman pih taukisa. Upla ailal ba naiwa Jisas nina maki taukisa. Bara Jisas lilkika wisi paski, ai praka lamara ni paski brisa nina sut ulbi. Bara wibia witin ba kristian lalukra. Baibil lika ai mihta bara swiras, bara spirit taski ni uplika na wal prawan taim pura sunisa, kuna sip prauras. Aman kaiks, wahma uplika bara sma tasba wal iwisma kaka. Dawan upla bahman uplika want apia sa. Mawan kumi Gadka sa. Man rawa mai win taim au sa Jisas Kraist ba waitna wi ba kaikram Baibil bila. Jisas ba waitna ba mihta sip kan mistik takaia, kuna mistik takras kan, ba mita witin mawan kumi waitnika kan. An naiwa kat mawan kumi Gadka sa, mawan kumi Dawanka sa. Witin au win ba tawan, au tawan pruan dus prihni purara. Atki wan sakaia dukiara au win. King win taim au win. Bara bamna kristianka ba Dawan want sa. Kuna mawan wal bri want apia Dawan. Sait kum Dawan, sait kum Setan. Dawan bahmuna kristianka want apia sa. Dawan ba upla kum want sa kuna lalukra. Witin ai minara bawi, witin warkka dadaukra nani. Jisas Kraist sibrinkara wapi waitnika nani want sa. Bara naha waitnika nani ba sin Jisas ra kasak lukras kan. Nina baman maki yus muni kan. Jisas nina baman maki brih yus munaia ba kum, kasak lukaia ba kum. Upla lukisa Jisas nina maki aleluya, aleluya aisi bara baha ba pat kasak lalukra luksa. Kuna baku apia sika. Dawan bila wisa, kasak lalukra ba aihka daukankara latan sa. Ai bila aisi ba wal man kasak lalukra kaikma apia, sakuna iwanka daukanka rispikka latwanka lakara kaiks. Rait witin ba Dawan wina sapa. Bara naha waitnika ba sin pat diman, spirit taski waitnika bara witin ba ai mihta kawi pura sunaia munan taim spirit taski waitnika ba pura kat pali wal sutra kauhwan bara kasak pali prukan saman bara diara nani wal bisban tala baman plapan kwalka sut daikan. Kuna dia muni apastil Pâl ra baku munras kan? Dia muni sip munras? Apastil Pâl sika Dawan Spiritka Hulika wal banghwan tausa naha waitnika sika inti kum. Inti kan nahki sip kabia witin Jisas nina maki diara daukbia kuna inti na witin. Primer lugar, man Dawan ministerika ra mai paiwan uplika ba naku kaia sma requisito kum. Spirit Hulika ra ai banghwram kaia, Stiven rayakara ba ba nu bas. Kasak lalukra kaia, saura wal prawaia apia, klin kaia. Upla ailal naiwa Spirit Hulika ra ba briaia wisi, witin nani mani, witin nani de nani ailal, kati nani ailal kaiki plun piras laka brisa Spirit Hulika ra prisantka nani bri ba briaia wisi. Upla kumi sin Spirit Hulika ra prisantka ba wark tanka wina briras, sakripais tanka wina sin briras. Spirit Hulika ra prisantka lika kasak lukan wina aula.